Witajcie moi drodzy widzowie, kolejny poradnik z omówienia jednostek. Leśne elfy, frakcja, która na początku jest bardzo trudna, później staje się łatwiejsza. To też kwestia, jakim legendarnym lordem sobie zaczniemy. Na przykład granie Orioniem jest bardzo fajne, przyjemne, sam Orion jest bardzo dziki. I omówimy tutaj lordów, bohaterów, magię, jednostki. Będzie też oczywiście pokazane jednostki w walce, omówienie trochę takich taktyk, strategii, bo każda frakcja ma troszkę inaczej. Na pewno z takich ważnych rzeczy na koniec też będzie pokazanie mniej więcej armii, jakie możemy tworzyć. Choć z armiami różnie bywa, każdy ma inny gdzieś tam podejście do grania, ale takie ogólnikowe zawsze się przyda, tym bardziej dla nowych osób. Jak tutaj widzicie, mamy drzewca, mamy Arielkę, ja zawsze na nią Arielka mówię. Mamy tutaj łowców, jest oczywiście Orion, bardzo tutaj przystojny, coś z tymi oczami ma dziwnie, ale może być. Więc przejdźmy może najpierw od lordów. Pierwszy tutaj lord legendarny, no to jest Orion. Co Orion tutaj ma? Posiada oczywiście szpon jastrzębia, którym jest ostrzał. 3 razy można oczywiście użyć. Przebicie pancerza 100%, liczba pocisków jest dosyć dobra. Zasięg 200 metrów spoko. Magiczne ataki zadaje, więc to jest też dobre. Co oczywiście ma Orion? No Orion posiada róg dzikiego gonu, czyli zwiększenie premii do szarży 60% dla wszystkich jednostek i to jest zasięg nieograniczony, czyli cała armia dostaje tą szarżę. No jest to moim zdaniem bardzo mocne, bo jeźdźcy polane, tacy już z wyższych tierów, no mają dobrą szarżę, więc te 60% jest naprawdę sporo. Mamy też oczywiście ogary Oriona. To jest taki wir, który zadaje sporo obrażeń, bo mamy magiczne ataki, przebicie pancerza jest nie najgorsze i również możemy użyć to 3 razy. Sam Orion jest bardzo mocnym, legendarnym lordem z tego względu, że rzuca swoją włócznią, która zadaje ogromne obrażenia. No i też walczy standardowo 550 siły broni. Jedynie na co warto zwrócić uwagę, że tam u niego pancerz jest taki sobie, ale jest on też w miarę szybkim lordem, bo 55 to naprawdę sporo. Więc Orion... No Orion, szczerze powiedziawszy, wiele może zdziałać na polu bitwy, tylko musimy dobrze go wykorzystać, a nie głupio go puszczać do przodu. Kolejnych tutaj mamy łuczników. No oni są w sumie identyczni, nie mają tutaj jakichś większych różnic. Statystyki troszkę się różnią, że tutaj ona jest bardziej taka hybrydowa, bardziej też skierowana do walki wręcz. A ten leśny łowca, no to standardowo bym powiedział, że to jest łucznik. Raczej do czegoś innego bym go tam nie wrzucał. Bardzo fajnie, że ma magiczne obrażenia. Ma również dobry zasięg i siłę pocisków, ale jedną z najważniejszych rzeczy to jest strzała Kuronausa. Ta strzała ma fajną eksplozję i bardzo dobrze się właśnie używa tego i na lordów, i również tak naprawdę na armię, na jednostki, na jakieś oddziały większe. Tym bardziej lepiej to stosować na jednostki, które mają więcej pancerza, bo wtedy więcej im zrobimy, znaczy przeciwnikowi więcej strat zrobimy, niż puszczanie tego na jakieś najsłabsze jednostki, więc na to też zwróćcie oczywiście uwagę. Jeśli chodzi o magię, mamy tutaj magię cienia, magię bestii, magię życia. To są magie, którymi gdzieś tam dysponują leśne elfy. Otchłań cieni, czyli domena cieni, no oczywiście jak już oglądaliście inne poradniki, to wiecie, że ta domena jest po prostu bardzo mocna, z tego względu, że po pierwsze wzmacnia nasze jednostki magicznymi atakami, siłą broni i to po 50% i plus 50 do przebijającego pancerza. Możemy też dyscyplinę i pancerz przeciwnika ściągnąć. Mamy oczywiście wahadło, które jest przeze mnie najbardziej używane, tak samo jak otchłań cienia, zadają ogromne tutaj obrażenia. Tym bardziej, że otchłań cieni ma 100% zniszczenia pancerza przeciwnika i te obrażenia są duże. Tym bardziej, że to trwa aż 13 sekund, więc jest to naprawdę sporo. Mamy jeszcze tutaj upiora konarów. Upiór konarów też, jak dobrze pamiętam, występuje w tych samych magiach, czyli jest to ziemia, raczej życie. Jest to oczywiście domena właśnie tutaj cieni. Więc to jest spoko, że możemy sobie gdzieś tam leczyć jednostki, ale zadawać większe obrażenia. W większości sprawdza się tak, że zadawanie obrażeń bardziej się opłaca niż leczenie, jeśli chodzi o magię życia, bo najlepszą magią do leczenia, no oczywiście jest magia Nurgli, więc tam to bezkonkurencyjnie, no w ogóle tak naprawdę magia życia, leczenie z życia nie ma w ogóle szans podjazdu do Nurglowej magii.
Mamy również w leśnych elfach możliwość otrzymania czarodziejki Ariel. Czarodziejka Ariel ma, bym powiedział, takie bardzo potężne zaklęcia, na przykład kradzież dusz, tak samo ulepszone słowo bólu, czy zdjęcie obrony zwarciu, ataku zwarciu, celności. Na przykład wrzucimy to na lorda, no i ten lord ma przechlapane, bo na 40 sekund to on na ten czas zdąży zginąć. Mamy też wtedy takie unikatowe zaklęcia, które tylko ona, jak dobrze pamiętam, bo to są takie zaklęcia, bym powiedział, kataklizmu troszkę. Na przykład żołędzi dębu wieków, 100% przebicie pancerza, bardzo duże obrażenia, bardzo duże też jest promień, bo 15 metrów na takich obrażeniach to jest naprawdę sporo. Jest na przykład grot zguby, który jak widzicie zadaje ogromne obrażenia, więc to jest też bardzo mocne. I jeszcze mamy leczenie sojusznika. No zobaczcie sobie 3,2% przez 14 sekund. No to daje ponad 40% wyleczenia naszej jednostki. No jest to bardzo mocne. Jest również oczywiście potwór, czyli drzewiec, który też tutaj posiada magię i no powiem szczerze, ta magia też jest bardzo dobra. Jest tutaj właśnie pomieszanie magii mroku, magii domeny bestii. No jest tutaj taka, bym powiedział, delikatna mieszanka. Pamiętajcie, że domena bestii jest przepotężna, więc domena bestii, domena cieni to są dwie najmocniejsze magie, tym bardziej u leśnych elfów. Tym bardziej, że leśne elfy mają bardzo dobre predyspozycje, żeby zabijać bardzo dużą ilość potworów, a na przykład piechotę wykończyć czarami. Oni mają naprawdę bardzo dobre predyspozycje z tego względu, że mają łuczników. Lordowie są bardzo potężni względem na przykład zabijania też solowych potworów, a na przykład nasza gdzieś tam piechota, kawaleria, strzelcy super sobie radzą z większymi jednostkami. Tym bardziej, że już nawet początkowa piechota jak Wieczna Straż plus Wieczna Straż z tarczami, no mają dobre statystyki, są szybko można ich zrekrutować, no plus, no dużo tych plusów naprawdę jest. Warto oczywiście w oddziałach to mieć, ale to też będziemy omawiać szczegółowo przy omówieniu tworzenia armii na różnych etapach gry. Więc przejdźmy w takim razie do omówienia samych już po prostu jednostek. Co w elfach się na pewno wyróżnia, to jest niezależne, czy to są mroczne elfy, elfy wysokiego rodu, czy to są leśne elfy. Nie ma to żadnego znaczenia, oni mają bardzo dobrą piechotę z włóczniami, w sumie identyczną. Statystyki też są dobre ze względu na chociażby dyscyplinę, która jest bardzo duża, bo 80 dyscypliny to niektóre jednostki w niektórych frakcji w ogóle nie mają tyle. Tym bardziej dopiero na jakichś najwyższych tierach taka dyscyplina jest. Co jest ważne, jeśli chodzi o Wieczną Straż standardową, jak sobie tutaj zauważycie, posiadają oni włócznie, nie posiadają tarczy. Minus jest na pewno taki, że strzelcy mogą ich w miarę szybko wystrzelać. Mimo że mają tego 40 pancerza, to nie jest dużo, bo jeśli jednostka strzelająca będzie miała przebicie pancerza, no to szczerze powiedziawszy nic z nich nie zostanie. Jeśli chodzi o ich atrybuty, mamy leśnika, no leśne elfy mają plus do walki w lesie, więc często można wykorzystywać taką strategię obrony w lesie. Pierwsze też bitwy, które gdzieś tam toczymy leśnymi elfami, no to jest z takich zalesionych bardzo terenach. Bitwy są właśnie na takich mapach zalesionych, więc wtedy wykorzystujemy tą przewagę, że jednak ten leśnik jest dla nich dobry. Odpieranie szarży standardowo mamy, odpieranie szarży przed dużymi wrogami, ale nie mamy jakby świetnej obrony przed szarży, więc jeśli tak jak wcześniej na filmiku były skałorogi, no skałoróg by wleciał i raczej by po nich sobie przeleciał, nic by z tego oddziału nie zostało. Oddział, tak jak mówię, idealny do zatrzymywania kawalerii, potworów, ale tak jak powiem, potwory to trzeba tutaj zwrócić na pewno uwagę na to, jak mocne są te potwory przeciwnika. Jeśli już gdzieś tam potwór się w miarę zatrzyma i nie będzie w nas szarżował, to znakomicie sobie poradzą. Ale do walki ze standardową piechotą, z mieczami, z toporami na pewno nie, tylko niestety na potwory, no i na kawalerię. Na kawalerię najlepiej, na potwory dobrze, ale też bez większego szału. Mamy również driady. Driady, no jak widzicie, piękne tutaj ślicznotki. Driady mają słabe przebicie pancerza, ale mają magiczne ataki, dobrą siłę broni. Minus jest taki, że mało życia posiadają, bo 7000 życia na 100 jednostek w oddziale to nie jest jakiś większy szał.
Dyscyplina nie najgorsza. Jeśli chodzi tutaj o umiejętności, na pewno plusem jest właśnie odporność fizyczna, więc znakomicie wykorzystujemy ich do walki z piechotą. Tylko już też taka piechota mocniejszych tierów może być dużym problemem. Odporność na ogień, no to są drzewa, więc wiadomo, że jeśli ktoś będzie do nas strzelał ogniem, no to obrażenia są o wiele zwiększone, bo 25% to jest naprawdę sporo. Zaleta ich jest taka, że mają po pierwsze odporność na psychologię, czyli terror i strach jest im niegroźny. Mają też straż przednią, co jest dobre, że możemy gdzieś tam ukrywać nie dość, że w lesie te jednostki, to jeszcze na tyłach wroga i to jest idealnie do wykorzystywania, jak walczymy z jakimś imperium, z krasnoludami, żeby dobrać im się do strzelców, a oni po prostu się nawet nie kapną. Plus takie jakby jeszcze miały na przykład skradanie, ale jakby już było skradanie w tych jednostkach, to też by było moim zdaniem przegięcie. Jeśli gramy drychą, czyli w sumie taką od nich szefową, no to wtedy możemy też dawać tutaj delikatnie pancerz, obrażenia naszym driadom, możemy wzmacniać te jednostki. Jak oglądaliście jakiegoś live'a u mnie z drychą, no to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o wieczną starczami, no na pewno plusem jest to, zobaczmy sobie jeszcze jak wyglądają. No w sumie bardzo podobnie, hełmy to samo, włócznia ta sama, jedynie dodatek tarczy. No i chyba może ciut armor delikatnie się tutaj różni. Tutaj mamy plus taki, że posiadamy tarczę i to jest ta tarcza z lepszym blokiem, bo to jest tarcza z 55 bloku. Pamiętajcie, jeśli jest ikonka takich standardowych kolorów, ta tarcza, to jest 55% bloku. Jeśli jest z żółtym, to jest 35% bloku. Takie tam przypomnienie delikatnie warto pamiętać. Jest to jednostka całkowicie defensywna. To jest jednostka przeciw potworom, kawalerii i ewentualnie, żeby strzelcy w nich strzelali, a nie strzelali nam na przykład po łucznikach. Do tego te jednostki sprawdzają się najlepiej, do tego ich wykorzystujemy, no bo nie do niczego więcej ta jednostka nam się nie przyda, bo do walki ze standardową piechotą, no nie ma nawet po prostu szans. Teraz zmieniłem, żeby tu byli też królowie grobowców, żeby sobie gdzieś tam powalczyć z nimi. Wykorzystamy też naszych lordów, nasze zaklęcia i zobaczycie, co tutaj będzie można z tego zrobić. Komputer tutaj też ma strzelców, więc strzelcy będą nas no, mocniej obijać zdecydowanie, bo na przykład nasze drzewa nie mają tarczy, tak? Jedyne oddziały z tarczami posiadamy tutaj. Jeśli chodzi o strategię, jaką powinniśmy mieć, no takie oddziały, co tutaj są, w ogóle nie powinny się znaleźć w tej armii, z tego względu, że nie mamy żadnych strzelców, czyli takiej przewagi na potwory. Przewagę na piechotę mamy, no bo mamy tylu czarodziei, że jest to po prostu hardcore. Sami zobaczycie też, jak ta magia działa. Orion sam w sobie też jest bardzo mocny dzięki tym swoim zaklęciom. Jeśli chodzi właśnie o lordów, możemy sobie tutaj strzelić w jakąś mocniejszą piechotę, ale oni są tutaj. Zobaczycie tą strzałę właśnie Koronausa, nie wiem, czy dobrze wymawiam, proszę bardzo. To są takie pociski i one dużo naprawdę zadają obrażeń, tylko że musimy dobrze skierować ten strzał. Jeśli chodzi tutaj o naszą czarodziejkę, no wahadło znacie, więc tutaj wahadła może nie będziemy rzucali. Wahadło jak rzucamy, no to standardowo coś na tej zasadzie, że sobie obracamy i ok. Możemy tu jeszcze pokazać animację. Proszę bardzo, jak tutaj szkielety ich cisną. O, tutaj są drzewka jeszcze nasze. O, szkielety to wiecie, kozaki tutaj. Ci fajnie wyglądają, bo te pelerynki mają, więc tak lepiej się rzucają w oczy. O, proszę bardzo, Arielkę nam chcą wykończyć. Arielce zawsze możemy rzucić leczenie na przykład, tak? Arielka się wyleczy. O, łucznicy, widzicie, słabi łucznicy tam są, ale dają radę. Jeśli chodzi o zastosowanie zaklęcia naszego tutaj, proszę bardzo. Pieski są bardzo mocne. Tu mamy nasz ostrzał. Ten ostrzał z jednej strony jest nie najgorszy, ale też z drugiej strony nie jest jakiś cud technologiczny. Jeśli chodzi o wykorzystanie magii Arielki, no to tutaj, tak jak mówiłem, mamy taki wybuch, takie drzewko. Ja właśnie zastanawiam się, gdzie najbardziej użyć. Teoretycznie najlepiej byłoby tutaj tego użyć chyba. Tu zróbmy ten wybuch. Choć ja go zapamiętałem, że kiedyś był mocniejszy, no ale... A! O! To jest mocne, to mocne zaklęcie.
No tutaj mamy dobry promień, 20 metrów, dobre obrażenia, tylko to też jest wir, więc pamiętajcie, że no różnie z tym bywa. Jak puścimy to na nasze jednostki, to widzicie, co też się z naszymi jednostkami dzieje. No jest tu po prostu sieczka. Te zaklęcie też mamy w standardowej domenie życia, tylko że ono jest bardzo, bardzo drogie. Mamy też nawałnicę. Pamiętajcie, że czasem działa tylko na przykład zaklęcie na niektóre jednostki latające, na jednostki, które są na ziemi, więc na to warto też zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o otchłań, no otchłań znacie, ale możemy ją też jeszcze tutaj puścić. No akurat trochę źle te jednostki poustawiałem, bo komputer tak na szerokości się nie powinno ustawiać, tym bardziej jeśli walczymy w większości, gdzieś tam działamy na zaklęciach, to powinniśmy zrobić tak, żeby komputer jak najwięcej oddziałów zgrupował w jednym miejscu, żeby wtedy te zaklęcia w 100% wykorzystać. Możemy tutaj jeszcze Oriona puścić do ataku. O, może żeby nie rzucał włócznią. Tylko że Orion już tutaj trochę nam umiera. A leczenie jakieś chyba mamy tutaj nie ma. O. Plus jest taki Oriona, że Orion nie ma zbugowanych ataków, więc on ciągle bije i ciągle zadaje obrażenia, bo niektórzy lordowie, niektórzy bohaterowie czasem się gdzieś tam zwieszają, tak samo potwory i nie zadają obrażeń. Moi drodzy, teraz przechodzimy już do takiej piechoty, która faktycznie zadaje jakieś obrażenia. Co tutaj sobie znajdziemy? Znajdziemy tutaj tancerzy wojny z włóczniami, również strażników dzikiego lasu i mamy jeszcze pieśniarze klingi. Są to jednostki, które mają w większości, jak sobie zauważycie, no w sumie wszystkie mają 15 pancerza, bardzo mało, nie posiadają żadnych tarcz. Są to jednostki, jeśli tutaj sobie zobaczycie tancerzy wojny z włóczniami, no oni są tak naprawdę stworzeni tylko pod potwory. Mają też możliwość przełączania na przykład różnych trybów, że odporność na ostrzał jest zwiększona, ale znowu obrona zwarcie jest zmniejszona. Tutaj trzeba się dużo bawić tymi jednostkami, jeśli chcemy wykorzystać 100% potencjał tych jednostek. Też na przykład atak zwarciu warto włączyć, gdy walczymy na przykład z mocnym potworem i chcemy zadawać więcej gdzieś tych obrażeń. Więc to jest dobre, bo wtedy i tak obrona w zwarciu do walki z potworami dużo nam nie da akurat na tych jednostkach, bo one też nie posiadają pancerza, więc też nie są wytrzymałymi jednostkami. Tancerze wojny również mają te same przełączenie. Tutaj jedynie co, to strażnicy dzikiego lasu tego przełączenia nie mają. A jeśli chodzi o tutaj pieśniarze klingi, nasze tutaj rudowłose, czerwonowłose jednostki, no to one mają na zasadzie tego, że mają wirującą śmierć i zwiększenie obrażeń, konkretnie już od broni, ale zmniejszenia przebijających obrażeń, ale też mają przełączenie obrony w zwarciu. No wtedy te jednostki wyciągają 70 obrony w zwarciu, no jest to naprawdę sporo. Gdyby one posiadały więcej pancerza, byłyby o wiele mocniejsze, ale niektóre jednostki też posiadają coś takiego jak unik i wtedy na przykład unikają klingom pocisków, więc to też jest dobre i również posiadają odporność fizyczną. Akurat odporność fizyczną posiadają wszystkie 3 jednostki, czyli pieśniarze klingi, tancerze wojny z włóczniami i zwykli tancerze wojny, tylko strażnicy dzikiego lasu tego nie posiadają. Strażnicy dzikiego lasu posiadają taką dokładną, dodatkową umiejętność, która daje im też obronę przed szarżą dużych jednostek. Tylko pamiętajcie, że to działa, gdy jednostka jest w lesie. Więc wtedy, tak jak mówiłem, że leśne elfy muszą wykorzystywać swoje terytorium. Najlepiej im się walczy oczywiście w lesie, bo nie mają kar za walkę w lesie, czy to strzelcy, czy to jednostki zwykłe walczące mieczem, tarczą. Jedyny jest minus taki, że w lesie czasem ci strzelcy nie będą trafiali, jeśli będzie zbyt gęsty ten las, więc na to też warto zwracać uwagę. Co z takich jeszcze ważniejszych rzeczy? Jeśli chodzi o tancerzy wojny, o jednostki strażnicy dzikiego lasu, pieśniarze klingi, te 3 jednostki w większości nadają się najlepiej do walki z piechotą. Do walki z piechotą sprawdzają się najlepiej. Nie wiem dlaczego te jednostki na przykład nie mają zatrutych ataków z tego względu, że jak sobie zerkniemy na ich miecze, to są tak jakby nasycone takim zielonym. No idealnie by pasowało na jakąś truciznę. Ale mają magiczne ataki, co jest ogromnym plusem,
Dodatkowo mamy premię właśnie przeciw piechocie i przebijający pancerz i to bardzo dużo przebijającego pancerza. Sami też zobaczycie, jak będą sobie dobrze radzić, ale będzie jeden minus, bo jak walczymy z królami grobowców, co tutaj ustawiłem armię, mają strzelców i te jednostki będą nam bardzo szybko padały od tych strzelców, mimo że to jest jedna z takich najgorszych gdzieś tam jednostek strzeleckich u królów grobowców, czy ogólnie w całym Total Warze, ale mimo wszystko 15 pancerza to jest zbyt mało. Zaletą tych jednostek to i tak jest to, że mają dużo dyscypliny, dobrą właśnie obronę zwarciu, a tak zwarciu te statystyki są naprawdę na bardzo dobrym poziomie i też możemy nawet w miarę szybko ich rekrutować, więc to jest duży też plus. Ale czy przy leśnych elfach te jednostki są, powiem szczerze, super wykorzystywalne? Tutaj już są mieszane uczucia, to zależy jak to już gra. Ja osobiście wolałbym mieć strzelców niż te jednostki. Z tego względu, że strzelcami więcej zrobimy, a piechotą jako taką na leśnych elfach moim zdaniem nie ma co się w ogóle przejmować, niezależnie od ilości nawet tej piechoty. Mamy tutaj jeszcze legendarnego lorda, jest to oczywiście Drycha, nasza ślicznotka. Drycha jest dobrym lordem z tego względu, że to jest lord czarodziej. Czarodziej i jeszcze ma domenę cieni, czyli jedną z najmocniejszych domen pod zadawanie obrażeń, pod wzmacnianie jednostek. No pod osłabienie jednostek może nie, bo z osłabienia jednostek mamy tutaj 2 zaklęcia, z czego te jedno zaklęcie bezwład byłby ok, gdyby ulepszony bezwład miał szansę na zdebuffowanie wszystkich jednostek gdzieś tam w okręgu, a nie tylko jednej jednostki. Bo na przykład osłabienie wroga działa fajnie, bo działa na wszystkie jednostki, ale czy to jest jakieś tam mega potrzebne? Sądzę, że nie. Przejdźmy w takim razie do tutaj walki. Tak jak mówię, najważniejsze byłoby po prostu puścić te jednostki, które mają na ostrzał na początku, mimo że to są włócznie, w sumie mogą być też te miecze, to jest już niezależnie. Tak jak mówię, minus na pewno jest to, że mają jednak mały ten pancerz, no są skąpo ubrani, bym powiedział, więc może to też jednak tego jest przyczyna. No leśne elfy ogólnie są dosyć takimi, powiedzmy, zwinnymi jednostkami, więc też nie mogą mieć tego pancerza jakoś sporo. No nie licząc tutaj strażników, no bo strażniki z włóczniami, no to faktycznie to jest taka uzbrojona jednak ekipa. Tutaj powinniśmy zrobić przełączenie na ten ostrzał, ale te jednostki też, jak sobie zauważycie, są dosyć szybkie, więc one tego ostrzału aż tak dużo nie dostaną. Dostaną może z 2 salwy maksymalnie i już będą przy wrogu. Tym bardziej, że możemy na przykład magią się wspomóc i na przykład przemielić im tych łuczników. Nie jest to żaden problem. Tylko na tym poziomie trudności, co akurat ja tutaj gram, to może nam to specjalnie nie wyjść. Możemy spróbować, ale możliwe, że będzie przesuwał te jednostki do przodu. Nie, łuczników jak widać nie ruszył. No i łuczników sobie tutaj możemy już neutralizować. Tu możemy sobie włączyć wzmocnienie albo zostawić w standardzie. Często zostawia się to w standardzie, choć można wykorzystać, pamiętajcie, taką mechanikę, bo są też ważne takie ogólne mechaniki zastosowania jednostek, że puszczamy, o tutaj lord akurat walczy, że puszczamy sobie 3 oddziały po długości z obroną w zwarciu, a resztą wzmacniamy ich atakami standardowymi. Jak widzicie, no tutaj dostają mega łomot, bo są jednostki, które mają dużo więcej pancerza i tutaj nawet królowie grobowców dają sobie spokojnie z nimi radę. Więc zastosowanie tych jednostek jest dosyć, bym powiedział, ciężkie. No po prostu jest ciężkie, te jednostki mają za mało pancerza, żeby coś więcej robić. Oni znakomicie by się sprawdzali, jeśli byśmy dużo flankowali tymi jednostkami. Możemy sobie tutaj zobaczyć na nasze rude kobietki. One jeszcze mają tutaj ten wir, znaczy te wzmocnienie możemy sobie zrobić, żeby miał więcej tych obrażeń. Zawsze się gdzieś to tam dobrze spisze. Tylko tak jak mówię, największym problemem jednak jest ten pancerz, bo 15 pancerza to jest naprawdę bardzo mało i większość frakcji po prostu przejedzie po tych jednostkach. Wykorzystanie tych jednostek jest dobre na przykład do flanki i gdybyśmy puścili nawet tymi z włóczniami, starczami, to oni pięknie by mogli nam przyblokować, a te jednostki zajęłyby się gdzieś tam zabijaniem z tego względu, że obrażenia mają naprawdę dobre. No, królowie grobowców są dobrą frakcją do obrony. Jeśli chodzi o obronę, są naprawdę dobrymi jednostkami.
Bardziej, że królowie grobowców, no w większości polegają gdzieś tam na potworach, na strzelcach, no na piechocie nie polegają. Piechota to jest po prostu, żeby utrzymywać wroga dalej, więc nic więcej nie zrobimy. Jeśli chodzi o drychę, drycha też ma przyzywanie no swoich driad, tak? No driady sobie przyzywa, drzewko właśnie wyrosło. To jest dobre, żeby też wroga szybko na przykład otoczyć. Ale pamiętajcie, że driady też nie są jakimiś wybitnymi, mocnymi stworzeniami, więc też zastosowanie nie na każdą jednostkę. Możemy jeszcze tutaj zobaczyć, jak nasze włócznie walczą. No proszę bardzo, jak tutaj go dźgają. O, głowa odleciała jej. Trochę szkoda, że te jednostki są moim zdaniem identyczne. No bo są, no nie oszukujmy się, są one identyczne. Ja wiem, że z jednej strony to są dalej te same elfy, ale mogliby jakieś inne tatuaże zrobić, jakieś tam delikatne gdzieś zmiany zrobić i to też by dobrze już wyglądało. Tu możemy rzucić na przykład zdjęcie dyscypliny i pancerza. Przy tych jednostkach, które my tutaj mamy, to mogłoby naprawdę dużo tutaj zmienić, bo no, my mamy mało pancerza, to jeśli dorównamy pancerz przeciwnika też do naszego, to wygląda to już zdecydowanie lepiej. Co tu jeszcze możemy więcej pokazać? No tak jak mówię, one są identyczne, ataki są bardzo podobne, może nawet takie identyczne względem tych... O, proszę bardzo, oni sobie tu poradzili. Możemy ich rzucić tutaj. Oni wygrywają, jakby nie patrzeć tą walkę, no bo obronę w zwarciu mają większą niż królowie grobowców. A nie, nawet ci co z halabardami, straż grobowa jest ok, tylko tam były jeszcze te słabsze jednostki. Jeszcze chyba żyją ci z Nehekary, mają bardzo słabe właśnie statystyki. Dobra, moim zdaniem tyle, bo jeśli chodzi o piechotę, moim zdaniem w leśnych elfach akurat ona nie jest aż taka ważna. Jeśli chodzi o inne elfy, no to tam już jest zdecydowanie więcej do omówienia. Przechodzimy do kawalerii, czyli jednostek, które leśne elfy mogą się pochwalić z tego względu, że mają bardzo dobrą premię do szarży. Specjalnie tutaj wziąłem Oriona, bo jeśli pamiętacie ze wcześniejszego tutaj omówienia, Orion ma wzmocnienie do szarży naszych jednostek i to jest naprawdę duże wzmocnienie, bo jak sobie tutaj zobaczycie, gdzieś tutaj było 60%. Nawet nasza tutaj kawaleria bez żadnych jakichś większych bonusów posiada 70 premii do szarży, wzmocnienie 60% daje im ponad 100 i zobaczycie co oni są w stanie zrobić, a moim zdaniem są bardzo dużo w stanie zrobić. Zacznijmy do omówienia takich podstawowych. To są jeźdźcy polany z włóczniami. Jednostka z jednej strony nie jest jakaś wybitnie mocna, plusem na pewno jest to, że posiada tarczę, że jest dosyć szybka, premia do szarży bym powiedział nawet ok, jak na jednostkę początkową z pierwszych tierów, wygląda to naprawdę dobrze. Ta jednostka bardzo szybko się sypie, bo niestety tylko 15 pancerza, więc jeśli ta jednostka się gdzieś zatrzyma na jakiejś piechocie, no niestety w większości ona polegnie. Najlepiej sprawdzają się właśnie do takiej samobójczej misji na strzelców, artylerię, ewentualnie na wjechanie plecy przeciwnikowi, plus taki, że kawaleria akurat u leśnych elfów ma straż przednią. Dlatego mała kawaleria jest tutaj rozrzucona po mapie i możemy zrobić z przeciwnikiem co chcemy. Jeśli chodzi o Oriona, sam Orion ma bardzo dużo wzmocnienia dla jednostek kawalerii, więc u niego można tą kawalerią naprawdę w głównej armii spokojnie grać i jesteśmy w stanie bardzo wiele zrobić. Na pewno do tej armii warto byłoby wtedy dołożyć jakichś strzelców, gdyby komputer posiadał jakieś bardzo mocne potwory, no to wiadomo, że strzelcy szybciej sobie poradzą niż kawaleria. Mimo że ta kawaleria tutaj też jest w miarę wybitna. Kolejna tutaj kawaleria to są dzicy jeźdźcy. No oni wyglądają już bardzo fajnie, mi się oni bardzo podobają. No jednostki naprawdę ładne. Statystyki też już są tutaj bym powiedział zacne. Troszkę tracimy na prędkości, ale dostajemy pancerz. Minusem na pewno jest to, że nie posiadają tarczy. To jest bardzo duży minus tej jednostki. Obronna zwarcie jest słaba. Siła broni, premia do szarży to na pewno jest jako zaleta, ale posiadamy odporność fizyczną 20%, a to jest naprawdę sporo. Pamiętajcie, że też mamy jednostki jako leśniki, czyli dobrze sobie radzą w walce w drzewach, nawet do tego najlepiej ich wykorzystywać, ale też posiadają bierną tutaj umiejętność szału, co nam zwiększa atak, zwarciu, premię do szarży i obrażenia przebijające, odporność na psychologię i jest to dobre.
Ta jednostka, szczerze powiedziawszy, już sprawdza się w większości na każdą jednostkę, bo i z piechotą sobie poradzą, z potworem też trochę powalczą, może nie będą jacyś wybitnie mocni, bo nie mają bonusów ani na piechotę, ani bonusów na potwory, ale mimo wszystko można spokojnie ich tak do tego zastosować i ta jednostka sporo jest w stanie wytrzymać i zrobić. Kolejna to jest w sumie identyczna jednostka, tylko różnica jest taka, że tutaj posiadamy tarcze i to jest ogromna różnica, bo tutaj posiadamy tarcze, które 55% blokują i wtedy strzelcy też już tak wiele nam nie zrobią, gdy staniemy naprzeciwko ich. I również umiejętności są identyczne jak wcześniejsze. Różnica w statystykach jest tylko taka, że mamy obrony w zwarciu mniej w tych słabszych jednostkach i nie mamy tarczy, a w tych mocniejszych mamy obrony w zwarciu więcej i po prostu tarcze. Jeszcze są rycerze na wielkich jeleniach. No tu jak widzicie jelonki są naprawdę zacne, wyglądają pięknie. Proszę bardzo, jakie te rogi tutaj ładnie, jakimiś runami drzewnymi ogarnięte. Jeśli chodzi o nich, no tutaj mamy tarczę słabszą, mniej jakby tej obrony blokowania, ale mamy więcej pancerza, mamy tak naprawdę więcej siły broni, więcej szarży, obrona fizyczna, wszystkie umiejętności są identyczne, czyli szał, straż przednia, leśnik, odporność fizyczna, ona budzi strach jeszcze, bo w sumie tutaj wszyscy budzą strach względem tylko tych jeźdźców polany, no bo to są, wiecie, takie jelenie, no to jelenie tutaj mogą gdzieś przestraszyć niektóre jednostki. I jeśli chodzi o zastosowanie tych jednostek, no tak jak mówię, oni nie posiadają bonusów ani na piechotę, ani na potwory. Najlepiej sprawdzają się na pewno na piechotę, na strzelców, artylerię, do tego oni są stworzeni. Jeśli tutaj mówimy dalej o kawalerii, to kawalerią trzeba po prostu otoczyć przeciwnika, tak jak Bretonią się w sumie gra w standardzie. Więc ruszmy tutaj do ataku, od razu ich atakować z każdego frontu. Może tutaj jednych dałem nawet za blisko. Rzućmy tą na razie podstawową kawalerię. Oni nie mają takiej szarży dużej, więc nie są w stanie nie wiadomo co zrobić. I też jak się zablokują, to jest już w sumie po nich. Możemy tutaj puścić. Możemy teraz zrobić wzmocnienie na przykład naszej kawalerii, gdy ona też troszkę tutaj podjedzie. No i zobaczmy, 100 prędkości do szarży, no cudownie. No i ci już sobie zamiatają, tak? Ci tu uciekają. Nawet jeśli tu jest tutaj piechota z halabardami, też jesteśmy w stanie w większości ich tam trochę przecisnąć, że tak powiem. Tutaj akurat nam się trochę nie rozpędzili. Tu są i no tutaj mamy też problem, że jednak jest straż grobowa z halabardami, a ona jest naprawdę bardzo potężna i te nasze jednostki będą szybko spływać. Mimo że posiadają wiele tej szarży, nie jesteśmy czasem wiele w stanie zrobić od razu, tylko musimy wroga trochę pomęczyć, porozdzielać mu te oddziały, żeby robić więcej szarży. I tymi jednostkami się szarżuje. One nie powinny za specjalnie walczyć w zwarciu standardowo, bo po prostu szybko przepadną. Mimo że mają fajną tutaj premię do szarży, gdzieś tam szaleją, no to wiecie, no to nie jest taka mocna jednostka, bo nie mamy też tych wzmocnień do piechoty. Gdybyśmy mieliśmy też te wzmocnienia do piechoty, może by trochę to lepiej wyglądało, ale jesteśmy w stanie wiele tutaj namieszać, dlatego te oddziały warto wykorzystywać. Ale warto też wtedy posiadać łuczników, bo łucznicy są w stanie wystrzelać wam te halabardy, wszystkie piki i wtedy, jeśli już walczą ze standardową piechotą z mieczami, z tarczami, są w stanie zrobić naprawdę wiele. Jednostki są ogólnie bardzo ładne, jeśli chodzi o jakieś tam ataki, jeśli chodzi o sam wygląd tej jednostki. Wygląda to dobrze i chociaż delikatnie się tutaj te jednostki już różnią, choć mogłyby się więcej różnić. Cóż, w takim razie ruszmy tutaj dalej do ataku, jak normalnie Rohirrimowie podczas obrony Gondoru, Minas Tirith ruszyli tam na wroga. No to co, idziemy dalej. Przechodzimy teraz do jednostek strzelających, ale tutaj kawalerii latających. Mamy też tutaj siostry zmierzchu. No, szczerze powiedziawszy, one są bardzo mocnym lordem. Z tego względu, że po pierwsze mają magiczne ataki, które tutaj właśnie szpon zmierzchu
jest dosyć obszarowym atakiem i naprawdę może zrobić bardzo wielkie straty. Akurat nagrywałem serię odcinkową nimi, więc możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Tym bardziej, że walczą z mrocznymi elfami, którzy w większości dysponują bardzo dużą ilością piechoty, więc wtedy sprawdzają się znakomicie. Mamy tutaj strzał też pojedynczy, który stałe efekty narzuca. Minus 30 pancerza, super do zdjęcia na przykład lordowi pancerza, czy tam potwora jakiegoś mocniejszego i wtedy go wystrzelać. Jeśli chodzi o same jednostki, no to mamy tutaj jeźdźców polanych w dwóch wersjach. Trujące szpikulce i standardowi. Różnica jest taka, że trujące szpikulce mają magiczne ataki i zatrute ataki, więc to jest na przykład bardzo mocne zastosowanie. Standardowi, no bez większego szału, no tacy po prostu łucznicy. Jeśli chodzi o tych łuczników, bardziej to jest jednostka, bym powiedział, na odciąganie przeciwnika. Też ma strzał w ruchu, więc no do tego chyba najlepiej się sprawdzają. Jeśli chodzi o tych zatrutych ze szpikulcami, no to już jest jednostka, która dobrze się sprawdzi na każdą jednostkę. Czy to są strzelcy, czy to są potwory, piechota. Nie ma to większego znaczenia. Na każdą jednostkę dobrze się sprawdzają, bo osłabiają bardzo wroga. A osłabienie wroga jest jedną z najważniejszych rzeczy. Jak gramy samymi nurglami, no to w większości się opiera na tym, żeby zatrutymi atakami zniszczyć jakby statystyki przeciwnika, a potem go po prostu przetrzymać i zmiażdżyć. Tak to po prostu wygląda na nurglach. Jeśli chodzi o jastrzębich jeźdźców, to jest dobra jednostka do manewrowania, do atakowania nawet na plecy przeciwnika, bo mamy siłę broni dobrą. Jedynie co to na pancerz trzeba uważać, że ta jednostka bardzo jest krucha, ale jest dobre właśnie zastosowanie przez to, że lata to ma nie dość, że dobre siłę pocisków. Zasięg bym powiedział może być. Zasięg oczywiście możemy jeszcze zwiększać technologiami, lordami, jak dobrze pamiętam. I siła broni jest, pamiętajmy, duża, więc jeśli zaatakujemy sobie taką artylerię w standardowym, nawet nie o samym ostrzałem, to jesteśmy w stanie szybko gdzieś zniszczyć słabszą artylerię. Zastosowanie z ostrzału na każdą jednostkę możliwą. Na pewno najlepiej się będą sprawdzali do wybijania takich jednostek, które też nie posiadają ogromnego pancerza, bo nie mamy tutaj z mocnego jakby przebicia pancerza, tylko siła pocisków jest gdzieś tam większa. Więc możemy tutaj zastosować te jednostki, ale też większego szału nie ma. Gdyby tu były jakieś magiczne ataki, co niwelują trochę ten pancerz, no byłoby to bardzo spoko. Mamy jeszcze siostry ciernia. Siostry ciernia to są tak naprawdę takie jednostki, które po pierwsze zadają obrażenia pocisków standardowe. Pancerz jest bardzo niski, ale dyscyplina i prędkość jest naprawdę na bardzo dobrych, szczerze, wynikach. Ważne jest to, że one rzucają klątwy na przeciwnika i rzucają na wszystkich wrogów, więc taki oddział, nawet dwa takie oddziały warto mieć w armii. Z tego względu, że możemy rzucić na 20 sekund tak duże osłabienie przeciwnika, że przez te 20 sekund jesteśmy w stanie zniszczyć bardzo dużo armii przeciwnika. Więc na to na pewno warto ich używać. Mamy również wzmocnienie naszych gdzieś tam jednostek, czyli odbicie obrażeń w zwarciu plus 14%. Minus jest taki, że to jest tylko na jedną jednostkę, ale plus jest taki, że możemy tego użyć 2 razy. Sama jednostka w sobie nie jest jakaś, bym powiedział, mocna w trakcie walki. Brakuje mi trochę, żeby miał jakieś jedno zaklęcie takie z domeny bestii, takie jakieś mocniejsze, to by było spoko. Bo szczerze powiedziawszy, no ta klątwa jest ok, ale to wzmocnienie, ta cierniowa tarcza, nie powiedziałbym, że to jest jakieś super ultra mocne. Możemy teraz wykorzystać te jednostki podczas walki. No jeśli chodzi o nasze szpikulce standardowe tutaj jeźdźców polany, no to tak jak mówię, to są jednostki, które powinny wyciągać przeciwnika, strzelać sobie tam do niego, no i cóż więcej, no nic więcej się z tego nie wyczaruje. Plus jest taki, że one są szybkie, więc mogą się gdzieś tam bawić z przeciwnikiem. No jeśli chodzi o te jastrzębie mogłyby nawet fajnie szturmować na standardowym ataku wręcz, na przykład strzelców, bo niektórzy strzelcy są bardzo słabi w walce wręcz, więc to jest na przykład dobre zastosowanie. Jeśli chodzi o tych strzelców, no większego szału nie ma. Plus jest na pewno taki, że jak sobie mamy ten właśnie, przełączymy sobie na ten szpon, żeby masowo strzelał, to ten pocisk jest bardzo mocny, proszę bardzo. No zadaje ładne obrażenia. Najlepiej do takich zgrupowanych oddziałów. No tu mamy akurat taką armię, że nie mamy za specjalnie co nią zrobić. Tak jak mówię, możemy tutaj ruszyć na przeciwnika tą szarżą
ale one nic nie zrobią. W większości one są do używania, o tutaj nas już atakują, wybijają. W większości to by można zastosować, żeby przeciwnika osłabić i do tego coś jesteśmy w stanie więcej zrobić. Gdyby one miały więcej pancerza, to jeszcze byłyby w stanie coś więcej zrobić, więcej przytrzymać. No ale no tutaj szału naprawdę nie ma, tym bardziej, że akurat przeciwnik ma halabardy, to one sobie spokojnie poradzą z nimi, z naszymi jednostkami. Łucznicy na przykład wiele gdzieś są w stanie zrobić. I tutaj byśmy mogli na przykład teraz zaatakować spokojnie naszymi orłami, jastrzębiami. Bo akurat łucznicy szkieletów no nie mają za bardzo wzmocnień do walki wręcz, więc oni sobie nawet nie radzą w walce wręcz. Więc do tego na przykład można wykorzystywać orły, że jak przeciwnik już wyjdzie tam armią bardzo do przodu, a my sobie go tu tak bijemy, nie? Tak na po prostu chillku. I zobaczcie, że tych łuczników są w stanie bardzo szybko wykończyć, takich słabszych. Wtedy sobie znowu odlatujemy, przełączamy sobie atak, żeby strzelali. No i sobie będą strzelać i tam zabijać przeciwnika powolutku. Tu możemy już wtedy zastosować osłabienie. I możemy też szarżować dalej tymi jednostkami. Pamiętajcie, że one też mają te jakby strzały, są w stanie zrobić trochę tymi strzałami. Ale to też tak wiecie, zasięg mają nie za duży, bo 90 zasięgu to też nie jest sporo. No nasz lord tutaj sobie może strzelać jak tam chce. Mamy też magiczny pocisk, który można najlepiej wykorzystywać na jednego przeciwnika. Proszę bardzo. No i możemy go 2 razy użyć, więc zawsze to jakieś tam obrażenia zadamy. Jeśli chodzi o też strzelanie, no to wychodzi słabo, bo po pierwsze tutaj są jednostki w większości z tarczami, więc nie jesteśmy w stanie nie wiadomo czego im zrobić. Możemy zaszarżować i rzucić sobie te tarcze na swoich tych jednostkach, żeby jeszcze sobie wzmocnić. Możemy osłabić przeciwnika jeszcze, jak już tutaj w niego wlecimy. Ale same jednostki w sobie no nie są w stanie nie wiadomo czego zrobić. Na taką słabą piechotę jeszcze gdzieś tam coś zrobią więcej, ale no tak bez większego szału. Orły, tak jak mówię, wykorzystujcie właśnie do atakowania artylerii, strzelców, bo czasem nie mamy takiej możliwości, a pamiętajcie, że no, leśne elfy nie mają artylerii, więc nie mają też takich mega zasięgowych jednostek, więc trzeba radzić sobie, kombinować, walczyć w lesie i tak dalej, i tak dalej. A teraz przechodzimy do jednostek strzelających i do Durtu, który elfów nienawidzi. Więc to tak trochę śmiesznie. No Durtu, bardzo ładny tutaj ognisty miecz, ogólnie twarz piękna. Jest po prostu śliczny. Jeśli chodzi o Durtu, no plus jest taki, że ma fajny właśnie miecz Data, który zadaje obrażenia masowo na przeciwników, obniża pancerz. Mamy też magiczne pociski i mamy też zaklęcia, więc to jest szczerze powiedziawszy bardzo mocny lord, bym powiedział nawet potężny lord, tym bardziej, że wzmocnienia, stado zagłady, no tutaj są zaklęcia domeny bestii, które są naprawdę przepotężne. Więc to jest jeden z najciekawszych, jeśli chodzi o lordów. Mamy też dużo odporności fizycznej, dużo pancerza, dużo życia. Jedyny jego minus to na pewno jest to, że jest jednak wolny, ale na to się nie powinniśmy aż tak bardzo, nie powinniśmy się tak po prostu bardzo martwić. Ważne jest to, że ma też bierną klątwę, która neutralizuje magiczną broń w zasięgu działania efektu, więc wtedy ten pancerz jego jest w miarę nienaruszony, więc to jest też ogromna zaleta. Co tu więcej? Chyba nie ma co tu więcej o Durtu mówić. Na pewno jeśli chodzi o strzelców z takich ważniejszych rzeczy, no to strzelców Gwardii Polany mamy w 3 rodzajach standardowych, również z zatrutymi atakami i magicznymi atakami i z magicznymi atakami plus ognistymi atakami. Najlepiej się sprawdzają jak dla mnie zawsze trujące szpikulce, czyli zatrute ataki zawsze biorą górę nad tak naprawdę płonącymi. Jak dla mnie. Wiadomo, każdy może mieć inne spostrzeżenia, każdy może coś innego lubić. No, jeśli chodzi o strzelców, oni posiadają tak naprawdę strzał w ruchu. Wszystkie tutaj jednostki strzelców posiadają strzał w ruchu, więc to jest na pewno bardzo ważne. Z takich ważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o tych pierwszych strzelców, czyli Gwardię Polany, oni nie posiadają straży przedniej, więc nie wszędzie możecie ich tam gdzieś poukrywać. Nie możemy gdzieś tam na przeciwnikowi na plecy gdzieś tam ich wrzucić. Jeśli chodzi o zwiadowców z głębokiej kniei lub strażników ścieżek, no to różnice między nimi też są takie, że zwiadowcy z kniei
mają też możliwość wybrania jednostek z amunicją magiczną, bo mamy albo standardowych, albo z magiczną. Różnica jest na pewno, jak sobie zauważycie, w sile pocisków i zasięgu. Ci z tak naprawdę magicznymi strzałami mają większą siłę pocisków, mniejszy zasięg, ale plus jest taki, że te magiczne ataki zdecydowanie gdzieś tam górują i obrażenia też jednak moim zdaniem są ważniejsze. Bo z zasięgiem zawsze można sobie jakoś tam poradzić, zawsze przeciwnika można zatrzymać i to jest moim zdaniem ważniejsze. Jeśli tutaj chodzi o tych strzelców, na pewno z takich ważnych rzeczy, jak sobie ich tutaj ustawimy, z ważnych rzeczy jest to, że strażnicy ścieżek posiadają coś takiego jak jastrzębia precyzja, czyli brak wrogów w zasięgu do 70 metrów, jeśli wrog nie jest tak blisko, otrzymujemy dodatkowo 15% przebijających obrażeń. To jest ważne. Zasięg też mają bardzo dobry, więc te jednostki nie muszą aż tak blisko podchodzić, żeby sobie strzelać. I z takich ważnych rzeczy mamy to, że mamy mistrza zasadzki. Ta jednostka może poruszać się w ukryciu na każdym terenie i strzelać w dowolnym kierunku, nawet podczas biegu. To jest ważne. Również jeśli chodzi o zwiadowców, oni też to posiadają, tylko te jednostki tutaj początkowe tego nie posiadają, więc to jest bardzo ważna rzecz, bo jeśli oni sobie będą poruszać, bo to są jednostki, które mają dobrą w miarę prędkość, to chodzi o to, żeby tymi jednostkami biegać i strzelać. I wtedy w każdym kierunku mogą strzelać, czy tam wyjdą jakieś, nie wiem, przeciwnik będzie jeździł jakąś kawalerią strzelającą, to nie musimy się obracać tymi jednostkami, mogą spokojnie strzelać, bo pamiętajcie, że na obracaniu tracimy czas. To nie jest tak, że one się w sekundę nagle obrócą i zaczną strzelać jak głupie. Nie, to tak nie działa, więc na to warto zwrócić na pewno uwagę. Więc cóż, zostało nam tylko omówić, że te jednostki są bardzo dobre do pokonywania potworów, w sumie piechoty, kawalerii, no strzelcy nadają się do wszystkiego. No, może nie do walki z artylerią, choć gdyby tak naprawdę zakraść się do tej artylerii i szybko ją ostrzelać takimi 2 oddziałami, to jest dobre zastosowanie. A tym bardziej, że jeśli chodzi o nasze tutaj jednostki, one posiadają skradanie. Skradanie posiadamy we wszystkich jednostkach, prócz tych podstawowych. Te jednostki i te jednostki i te jednostki posiadają, te nie posiadają, więc to też jest ważne. No, powiem wam szczerze, że ukrywanie się, tworzenie takiego jakby dobrej zasadzki, no to jest ważne, żeby to skradanie było dobre. Takie zaawansowane techniki gdzieś tam walki już z przeciwnikiem, to w większości wykorzystuje się właśnie teren, skradanie. Nie chodzi o to, że teren wykorzystujemy, tylko idziemy na górkę i kampimy na górce, aż przeciwnik zginie, tylko kwestia tego, żeby podczas takiego jakby frontalnego ataku zaskoczyć komputera i szybko go po prostu zneutralizować. Ruszmy w takim razie do ataku. No oni do nas ruszą z tego względu, że my mamy samych strzelców, więc nie będą stali w miejscu. My możemy sobie tu puścić durtu, tutaj mamy pokazaną tą klątwę. To jest zasięg, w którym neutralizuje te ataki, to też jest ważne. I też posiadamy szał na nim, więc wzmacniają się obrażenia. Szarża, choć przy jego prędkości ta szarża, szczerze powiedziawszy, no szału nie zrobi. Nie powinniśmy tak szybko lecieć. Na początku powinniśmy w ogóle strzelców wykończyć, a potem się bawić dalej. Możemy sobie zawsze Manticore na przykład przyzwać i tam, wiecie, zatrzymać trochę tego komputera. Nasi strzelcy już zaczną pakować w nich. Widzicie, lecą kolorowe strzały. No, komputer nie wie, co ma zrobić. No, strzelcy akurat u leśnych elfów są bardzo potężni. Na pewno z takich większych minusów to jest amunicja. Czasem tej amunicji brakuje na tych jednostkach. No w durtu mogą sobie strzelać, bo on szczerze powiedziawszy ma dużo pancerza. Więc ci strzelcy nawet nie są w stanie im coś za specjalnie zrobić. Tych nie możemy ruszać, ale tymi możemy spokojnie sobie biegać i strzelać. Tu nie ma żadnego problemu. Oni mają mistrza zasadzki, więc tutaj easy. Powinniśmy wykorzystywać na przykład to. Tu by była idealna magia dla leśnych elfów, gdyby mogli mieć magię na przykład lodu. To by było naprawdę OP. Z tego względu, że magia lodu by spowolniła przeciwnika tak, że oni by zdążyli wszystko zniszczyć. O, możemy sobie użyć tego zaklęcia, proszę bardzo.
Będzie boom. A nie, bo to zadaje obrażenia. Myślałem, że będzie boom. O, tutaj już szaplik nam na plecy rzucili. No i powinniśmy biegać tymi jednostkami i sobie strzelać tam w wroga. Na przykład lorda mu szybko wykończyć, to też jest ważne. Bo jak królowie grobowcy jak stracą lorda, no to w większości już tam przegrywają. Tylko widzę, że też od nich łucznicy do nas tu pakują. O, strzeliśmy nawet w swoich, proszę bardzo. No i co, jeśli chodzi o animację, no tutaj nie ma za specjalnie tych animacji, no standardowo walczą, strzelają i tyle. Nie ma tu nic takiego jakiegoś super szczególnego. Ważne jest to, że jeśli gramy leśnymi elfami, jesteśmy w stanie bardzo szybko wykończyć bohatera przeciwnika. Co jeszcze z takich ważniejszych rzeczy? Chyba tyle. No bohatera, potwory, do tego gdzieś ci strzelcy najbardziej są potrzebni, a jeśli chodzi o piechotę, no to w większości dużą ilość piechoty zatrzymuje się na przykład 2-3 oddziałami lub jak już mamy potwory, no i wtedy albo ich wystrzelamy, albo ich wykończymy po prostu magią. I w sumie co? Tyle, moi drodzy. Idziemy dalej. Moi drodzy, przechodzimy do potworów i też do takich jednostek, które może Drycha tutaj rekrutować, jak pająki, niedźwiedzie i tak dalej. Mimo że te jednostki, jak dla mnie, są bardzo słabe, ale też je tutaj delikatnie omówimy. Zacznijmy może tak naprawdę od tych słabszych jednostek, czyli nasze tutaj pajączki. Ładnie wyglądają jak na pajączki. Mamy też oczywiście wilki, mamy również niedźwiedzie. No niedźwiadki wyglądają fajnie, choć troszkę delikatnie sztucznie, ale wyglądają ogólnie dobrze. Jeśli chodzi o te jednostki, no plus jest taki, że wielkie pająki mają zatrute ataki, bardzo duże obrażenia, duży pancerz, ale mimo wszystko, że te statystyki mają dobre, to jakoś w walce strasznie szybko mi się wydaje, że się sypią. Chyba że źle ich wykorzystuje i do frontalnego ataku oni się po prostu nie nadają, tylko do takiego ataku, że wjazd na plecy, osłabienie przeciwnika. Pewno plusem jest to, że przebicie pancerza jest dobre, bo 25 to jest naprawdę sporo. Nie mają jakby bonusów do walki przeciw piechoty, przeciw wielkim jednostkom, ale ogólnie jednostka dobra. Na pewno na strzelców, artylerię, na piechotę, na plecy sprawdzi się znakomicie. Kolejna jednostka to są olbrzymie wilki. Tutaj jest słabe przebicie pancerza, mimo że obrażenia są duże. Pancerz jest bardzo malutki, prędkość jest na pewno zaletą i szarża jest zaletą. Więc to jest idealna jednostka na wjazd w plecy słabszej piechoty, jakiejś nie za mocnej, bo jak będzie za mocna i się odwróci, no to z tych wilków nic nam nie zostanie. Najlepiej wykorzystać na strzelców, artylerię, ewentualnie przy blokowaniu jakiejś tam kawalerii, żeby reszta tutaj jednostek dała sobie radę. Więc do tego na pewno spoko ich wykorzystywać. Jeśli chodzi o niedźwiedzie, niedźwiedzie są tutaj przeznaczone przez to, że mają siłę broni w sumie dużą. Pancerz bardzo mały, no to jest trochę słabo, ale tu jest dobra skuteczność przeciw dużym wrogom. Mamy też premię właśnie przeciw dużym wrogom, nawet dobrą premię, bo 30 to jest sporo. Więc jednostki tylko wykorzystujemy do właśnie wielkich wrogów. Powiem szczerze, że tych niedźwiadków trochę używałem i faktycznie na tych wielkich wrogach, dużych wrogach sprawdzają się dobrze. Mamy też jeszcze Drzewne Bractwo, która ma znakomitą obronę, bo 46 obrony zwarciu, dobra siła broni, dobry pancerz, dobra dyscyplina i dobrze sobie radzą właśnie do takiej obrony. To są takie, bym powiedział, jednostki, które będą stały i stały i stały, aż naprawdę coś mocnego ich nie obije. Tym bardziej, że tu mamy odporność na ostrzał 15%, na fizyczną jeszcze 20%. No jest to cholernie twarda jednostka, jeszcze ma magiczne ataki, więc no same zalety. Straż przednia oczywiście również jest, więc możemy gdzieś tam przeciwnika trochę wyciągnąć w pole, jeśli chodzi o plecy i zaatakować go tam frontalnie z różnych stron i to jest na przykład bardzo dobre zastosowanie. Mamy jeszcze zoaty. Zoaty takie, bym powiedział, jaszczury, jaszczurosmoki, coś z tego gdzieś tam typu. I jeśli chodzi o te jednostki, tu mamy dużo plusów, bo mamy odporność na magię przeciwnika, usuwa też magiczne ataki, czy neutralizuje. Mamy również magiczne ataki, mamy bardzo dużą siłę broni, mamy premię przeciw dużym jednostkom duża siła przebicia w ogóle pancerza, spory pancerz, bo 60 to naprawdę jest dużo, ale co jest najważniejsze, możemy sobie jeszcze rzucić 60 obrony odporności fizycznej. No 60%, no to jest naprawdę dużo. Możemy rzucić to 2 razy, możemy jeszcze rzucić leczenie do 4 jednostek.
Więc zastosowanie tej jednostki jest ogromne, najlepiej się sprawdzają na potworach, ale gdy rzucimy też ich na piechotę, to szczerze powiedziawszy dużo są w stanie zrobić z piechotą takiej średniej jakości. No takiej może mocniejszy na halabardy to słabo, ale też znakomicie wykorzystuje się ich na przykład na kawalerię. Taka walka z Bretonią to sprawdzają się super. W większości sprawdzają się bardzo dobrze właśnie na kawalerię. Potwory, nawet na bohaterów dobrze sobie radzą. Jest to znakomita jednostka, tym bardziej, że jeszcze posiadają tą magię. Ta magia ich tutaj mega bardzo boostuje, więc idziemy dalej. Jeśli chodzi o nasze smoczki, leśne smoki, wyglądają zacnie. Naprawdę wyglądają bardzo dobrze. Na pewno plusem jest smoków to, że zawsze mamy te zionięcie. Tutaj jest akurat usypiający dech. Jest potężny wybuch, są dobre obrażenia przebijające pancerz. No 3 razy możemy tego oczywiście użyć. No smoki na co się sprawdzają? No smoki się sprawdzają ogólnie na większość jednostek. Nie mamy tutaj jakby wzmocnień przeciwko piechocie czy tam potworom specjalnych, ale mamy też coś takiego, jak tutaj sobie zauważycie, odporność fizyczną, odporność na ostrzał. No mają łuski, no to powinny mieć jednak tę odporność na ostrzał, ale ważnych takich rzeczy, że mamy magiczne ataki, mamy zatrute ataki, czyli jesteśmy w stanie 15% przeciwnikowi zdjąć bonusów. To jest naprawdę sporo, tym bardziej jak 15% z jakiegoś tam potwora ściągniemy, to te statystyki naprawdę lecą na łeb. Siła broni, premia do szarży, ok. Pancerza trochę mało i dyscypliny mało, to jest na pewno gdzieś tam wada tych smoków. No i życia też szałowo nie ma, bo 7,5 tysiąca względem potworów, no niektóre potwory mają nawet i po 12-14 tysięcy, no to nie wygląda to jakoś wybitnie mocno. Ale plus jest taki, że to jest jednostka latająca, więc jesteśmy w stanie dużo zaszkodzić na strzelców, artylerię. No i jednak mobilność daje też wielką przewagę. Mamy jeszcze oczywiście drzewce. Drzewce podobnie wyglądają. Jakieś troszkę się tutaj uśmiecha, jak tak sobie czasem zerkniemy. Jeśli chodzi o drzewce, no tutaj już pancerz, dyscyplina zdecydowanie jest na najlepszych statystykach o wiele. Z takich jeszcze, no coś mi tu przeskakuje. No z takich ważniejszych rzeczy mamy też neutralizację magicznych ataków, posiadamy obronę przed szarżą, mamy odporność fizyczną, odporność na ostrzał, mamy też terror, statystyki są, tak mówię, bardzo dobre. Mamy tutaj obronę przed właśnie wszelkimi wrogami, tymi większymi. Drzewce mają duży minus ze względu na pewno na prędkość. I jeśli przeciwnik będzie miał dużo dobrych strzelców, no to ten drzewiec czasem jest w stanie nawet nie dojść do tego przeciwnika. Więc wtedy musimy już wykorzystywać las i żeby jednak ten drzewiec był taki w 100% najbardziej do wykorzystania, no to las dla niego jest najważniejszy. Mimo że jest duży, no to w lesie też tak dużo tego ostrzału nie otrzyma, więc to jest na pewno ważne. No możemy puścić jednostki do ataku, bo nim one też się trochę ruszą, choć jeszcze zapomniałem o wielkich orłach, ale zapomniałem pewnie z tego względu, że dla mnie ta jednostka no, nie jest jakaś taka bardzo potrzebna. Na pewno jest dobra względem właśnie ataku strzelców, artylerii, przyblokowania takich rzeczy, na pewno do tego dobrze się nadaje, ale pancerz się obroni nie jest jakaś szałowa i życia jest jednak strasznie mało, bo 4600 to jest naprawdę malutko. Szczerze powiedziawszy, takie 2 dobre salwy dobrych strzelców i raczej po orzełku. No, tak jak mówię, największa zaleta to jest na pewno prędkość i nic więcej. Idziemy w takim razie do ataku. Puścimy tą naszą hołotę na początek, czyli całe tutaj zwierzęta. No i wszystko po kolei sobie tu puszczamy, proszę bardzo. Orzełki do przodu. Smoki, wiadomo, zionięcie najważniejsze. Smoki powinny w większości, jeśli przeciwnik ma dużo strzelców, znaczy tych halabard, no to na to się gdzieś tam zionięcie powinno najbardziej sprawdzać, bo do tego będzie najbardziej jakby korzystne. Jednostki latające zdecydowanie powinny wykańczać strzelców. To jest najważniejsze. Zionięcie najlepiej wykorzystać. O, proszę bardzo, jak tutaj Nehekara szybko spada. Tutaj powinniśmy to wykorzystać, to zionięcie. Możemy nawet wszystkie tutaj wykorzystać, bo tu same halabardy idą. Tu będzie najlepszy chyba atak, bo tu tak siądzie w te 2 oddziały. No prawie. No i do tego na przykład spoko ich wykorzystać. Tym bardziej, że halabardy bardzo dobrze działają na smoki i wtedy jest trochę problemów. Tak jak pamiętajcie, zawsze strzelców trzeba wykończyć szybko. Tutaj nam akurat złaty walczą, więc możemy na przykład je buffować i one będą naprawdę cholernie twarde. A przez to, że one sobie tu tak stoją,
to możemy jeszcze wykorzystywać leczenie i oni się będą jeszcze tu leczyć. To leczenie może nie jest jakieś wybitnie mocne, ale jak sobie tak rzucimy parę tych leczeń, no to jesteśmy w stanie wiele wytrzymać. O, nasze drzewce zapomniałem puścić do ataku. No smoki wyglądają mega kozacko, że tutaj mają właśnie takie jakby te rogi przerobione. To wygląda dobrze. Drzewce tutaj proszę bardzo chronią smoczka. Niedźwiadki to tutaj poległy. Zombiaki ich tutaj cisną. Ale tu proszę bardzo jak się przebijają. Idą grubo z nimi. Nie ma zmiłuj. To tak jak mówię, oni no tutaj mają słabo, bo to jest tyle halabard, że naprawdę słabo. Ale wtedy smoka możemy wykorzystać w dobrym miejscu. Bo tu zionięcie powinno dobrze siąść. Proszę bardzo. Nawet to wylazło. Jeszcze nam zostało tak naprawdę tylko wysłać nasze drzewce, ale te drzewce niż tutaj przyjdą, to trochę minie. No zoaty nam tutaj padną raczej. Choć jakbyśmy przyspamowali tego leczenia, to jesteśmy w stanie ich tutaj mega podleczyć. Tutaj po prostu więcej wsparcia trzeba puścić. Żeby ta dyscyplina też się trochę ogarnęła. Powinniśmy zrobić coś tego typu. Jakiś ostrzał, jakieś tam wsparcie, premia do szarży. No tutaj akurat nasze jednostki za specjalnie nie mają szarży, jedynie smok ma najwięcej szarży. Tutaj też możemy... O, sam nasze drzewce doszły tutaj. No dla drzewców to spoko, bo nawet jak drzewiec zostanie tym ostrzałem od smoka, to szczerze powiedziawszy nic mu nie zrobi. I wtedy najlepiej też, jeśli chcecie wykorzystać najlepiej ten ostrzał od smoka, to zionięcie, no to wtedy w jednostki, gdzie tam stoi na przykład nasz potwór, jakiś bohater, bo wtedy nie otrzymujemy jakichś tak specjalnych obrażeń, bo jeśli mamy tam piechotę, no to otrzymamy ogromne obrażenia i jest to po prostu niewarte tego. No chcą nam tutaj, widzę, lorda zabić. Dobra, niech się zionie ostatni raz i lecimy moim zdaniem dalej. Ale tu się chyba smok zaciął. O, teraz leci. Proszę bardzo. Idealnie. Dobra, moi drodzy, idziemy dalej, do regimentów. Jeśli chodzi o regimentu leśnych elfów, no to szczerze powiedziawszy nie ma aż tak dużo tych regimentów. Też nie są jakieś jakby unikatowe, wyjątkowe, że jakaś jednostka spoza schematu. Choć z jednej strony w sumie ci zagubieni rycerze Sylwanii, no mogliby tutaj podejść jako taka jednostka, no unikatowa, no trochę są podobni do tych zwykłych jeźdźców, ale są to takie jednostki eteryczne, więc to jest na przykład duży plus, że jednostki eteryczne zawsze mają 55% odporności fizycznej. No i też bardzo ładnie jednak wyglądają, no takie wiecie, mi się bardzo podobają jednostki eteryczne, fajnie się też jednostkami eterycznymi gra, może nie mają pancerza, ale da się nimi naprawdę wiele wykręcić. Z takich jeszcze jednostek, jeśli chodzi o standardy, no to mamy driady, które są tak jakby, bym powiedział, lodowate. Mają oczywiście odmrożenie, czyli spowolnienie przeciwnika. Statystyki, no w sumie bazowe, takie od tych driad, nie ma tam większego jakiegoś szału. Mamy też Straż Wieczną, w której szczerze zmienia się delikatnie kolor armora, nie ma tutaj nic jakiegoś wyjątkowego w tych zmianach wyglądowych. W statystykach mamy chyba więcej dyscypliny i więcej obrony zwarciu, ale tak nic poza tym. I jednostka, która oczywiście wykorzystujemy dużym przeciwnikom, bo wszystko co włócznia, halabarda, pika, no to wszystko zawsze na dużych przeciwników. Mamy też strażników takich cytadeli. Oni są dobrzy z tego względu, że mają po prostu roztrzaskany pancerz, dużo tego pancerza gdzieś tam ściągają, dobre statystyki ataku zwarciu, obrony zwarciu, dyscyplina znakomita, tarcza jednak ta mocniejsza, premie też przeciw piechocie, znaczy dużym jednostkom, wybaczcie, a nie, chwilę, tak, no tak, bo oni włócznie mają, dobra. No tak trochę tak wyglądało mi pod miecz tutaj, pod tych ikonkach, ale nieważne. Człowiek się czasem może zakręcić. Na pewno Sokole Oczy Drakiry to jest dobra jednostka strzelców. Z tego względu, że tutaj mamy zniechęcenie i minus 16 dyscypliny dla wroga. No pomyślcie sobie takie zniechęcenie na przykład na szkieletach, wampirach. No na tym to się sprawdzi znakomicie. Szybko się te jednostki zaczną rozsypywać. Z takich jeszcze ważniejszych rzeczy mają bombę dymną. Więc to też jest spoko, jeśli chodzi o wykorzystanie tego. Kolejna jednostka to są dzicy jeźdźcy. No włócznie fajnie się świecą, to jest na pewno duży plus. Jeśli chodzi o resztę wyglądu gdzieś tam jednostki, no to szczerze powiedziawszy nie ma tutaj jakichś większych tych różnic.
Fajnie jest to, że mamy, o proszę bardzo, płonące drzewka. No tutaj wygląda to śmiesznie i tu mamy odporność na drzewach na ogień, odporność na ostrzał, odporność fizyczną. Mamy też właśnie aurę ognia, czyli odporność na ogień dla wszystkich jednostek i to jest dobre zastosowanie, gdy gramy drychą i w większości opieramy się na jednostkach Dryad, bo wtedy zamiast minus 25 tak naprawdę większych obrażeń na ogień to jest tylko już minus 5%, więc to jest ogromna różnica. Choć szczerze powiedziawszy, komputer aż tak tego nie wykorzystuje, więc bardziej pod multiplayera może to by było większy sens. Mamy jeszcze jaszczury, które zostały pomalowane. Jeśli chodzi o pomalowane jaszczury, mamy tutaj odrodzenie, czyli tak jakby trochę lepsze leczenie, tylko że na jedną jednostkę. Tylko jak sobie tutaj przeliczymy, to jest jakieś 24% leczenia, więc 1/4 jest prawie wyleczona jednostki, no to sprawdza się dobrze. No a jeśli chodzi o statystyki, nic więcej tutaj nie ma. Pójdźmy sobie ich do ataku, zobaczymy jak sobie walczą. No mechanika względem tych jednostek jest identyczna jak omawialiśmy w tych wcześniejszych. Driady na piechotę, strażnicy na potwory, na kawalerię, tutaj ci strażnicy również, strzelcy to standardowo na wszystko. Jeźdźcy powinni najlepiej wykorzystywać właśnie na piechotę, ale na pewno na piechotę, która nie posiada włócznie, halabardy, nie ma obrony przed szarżą. No nasze jelenie eteryczne również to samo. Jeśli chodzi o drzewne bractwo, te mocniejsze, no to zdecydowanie są jeszcze bardziej mocne pod względem obrony. A jaszczury, no jaszczury na potwory najlepiej się sprawdzają i cóż tu więcej mówić. Do ataku! Proszę bardzo, jak się tutaj przeturlali. O, tutaj odmrożenie. To odmrożenie powinno jeszcze jakby spowalniać przeciwnika ze względu ataków, że powinno tam zmniejszać moim zdaniem trochę ataku zwarciu. Ewentualnie obrony zwarciu, że jednak ten przeciwnik jest tak bardziej spowolniony pod całym kątem. No tego mi trochę brakuje i nie wiem, czy to kiedyś zostanie zmienione, pewnie nie. No bo jak sobie porównamy z takim zatruciem, no to zatrucie to jest naprawdę bardzo mocne. A to spowolnienie, no to taka trochę dupa, bo po pierwsze jeśli mamy to jeszcze w jednostkach walczących w zwarciu, to już w ogóle nie ma sensu. Przy strzelcach ma to jeszcze sens z tego względu, że jednak strzelcy więcej będą mogli strzelać, bo nie muszą podejść do tej jednostki, więc moim zdaniem do tego jest naprawdę spoko. Idziemy w takim razie do omówienia tak naprawdę tworzenia armii. Jeśli chodzi o tworzenie armii, no to tak naprawdę na początku w większości się opieramy na strzelcach, których możemy zrekrutować. Są to przeważnie ci strzelcy. Szybko możemy dojść do zwiadowców z głębokiej kniei i to są jedni z najlepszych strzelców. Tym bardziej jeśli tutaj mamy tych z magicznymi atakami, to sprawdza się to dobrze. Na pewno jednostki włóczni. Wiadomo, lepiej te zdecydowanie włócznie, no bo mamy też odporność na ostrzał. Gdy walczymy w większości z mrocznymi elfami, z takimi jednostkami, które mają mocne jednostki na ostrzał, no to warto, żeby jednak te jednostki posiadać, tym bardziej jeśli przeciwnik ma kawalerię. Pamiętajcie, że tu nie ma nie wiadomo też jakich tych kontr na tę kawalerię. Musimy wykorzystywać tę wieczną straż. Jeśli chodzi o potwory, no z potworów w większości szybko możemy dorwać drzewne bractwo, więc one jest spoko, bo jest bardzo twarde i może wytrzymać naprawdę bardzo długo. Minus na pewno leśnych elfów jest taki, że ze strzałami jest tam problem i te strzały trzeba dobrze wykorzystywać, więc jeśli przeciwnik ma potwory, zawsze pierwszy target wasz powinien być potwory bohater lord. To są pierwsze rzeczy, które powinniście zawsze strzelać. A potem wykorzystywać magię, więc powinien się znaleźć po pierwsze jakiś kapitan łowca, bo oni zwiększają, jak dobrze pamiętam, regenerację oddziałów, wzmacniają też nasze jednostki i powinien się znaleźć jakiś czarodziej, na przykład z domeny bestii, z domeny cienia, no zależy jak tam sobie wybierzecie. Pamiętajcie, że domena cienia jest jakby dużo mocniejsza z zadaniem obrażeń. Jeśli chodzi o szybsze zadanie obrażeń, domena bestii jest bardziej na to, żeby wzmocnić nasze jednostki i szczerze powiedziawszy obijać przeciwnika. Na przykład najlepszym obijaniem przeciwnika to jest jednak stado zagłady, bo po pierwsze trwa nawet nie aż tak krótko, możemy też tam zwiększać, jak dobrze pamiętam, czas trwania na ulepszeniu. Ale zadaje obrażenia obszarowe wszystkim, więc to jest najważniejsza zdecydowanie rzecz, tym bardziej, że większość naszych czarodziejów idzie potem w Wielkiego Orła, więc mogą mobilnie sobie gdzieś tam przemieszczać. Jedynie co to musimy uważać, bo oni mają zawsze mało pancerza, więc wtedy nawet jak sobie takiego orła tutaj weźmiemy,
to ten pancerz jest bardzo mały i musimy się ukrywać przed strzelcami przeciwnika. Tym bardziej, gdybyśmy grali na przykład z siostrami Zmierzchu, które walczą non-stop z mrocznymi elfami, to pamiętajcie, że mroczne elfy co najmniej połowę armii zawsze mają strzelców, więc to wygląda wtedy krucho. I gdy nie mamy takich wiecznej straży z tarczami, no to jesteśmy w bardzo słabym położeniu. Jeśli chodzi o rekrutowanie tych tancerzy wojny, ja osobiście nie jestem zwolennikiem przy elfach tego rekrutowania, bo te jednostki mają za mało pancerza. Jedynie gdybyśmy wzmacniali jeszcze odnośnie magii bestii, to jesteśmy w stanie jeszcze coś więcej nimi zrobić. I musimy wtedy bardzo dobrze działać z aurami i klątwami na przeciwnika, żeby jednak ten przeciwnik był zrównany z statystykami pancerza do nas. I na pewno te jednostki, jeśli chodzi akurat o te włócznie, to te włócznie fajnie się sprawdzają do walki na przykład z potworami. Więc jeśli potrzebujecie jakiejś tam jednostki, która będzie gdzieś tam walczyć z potworami, ona się może przydać. Ale z drugiej strony Wieczna Straż jest lepsza, bo ma po pierwsze tarczę, więc jest bardziej uniwersalną jednostką. Ma więcej pancerza, więc jest też po prostu tańsza i na samym początku jest do zrekrutowania, więc wtedy moim zdaniem bardziej powinniśmy się skupiać na strzelcach. Strzelców zawsze powinniśmy na średnim etapie gry już wymienić na tych strzelców. Zdecydowanie dużo lepsze zastosowanie. Pamiętajmy o tej mistrza sadzki, czyli strzelaniu dookoła. Pamiętajcie, że jednostki łuczników elfów mają strzał w ruchu, więc musimy też wtedy wykorzystywać strzał w ruchu. Jeśli przeciwnik się przebije przez nasze szeregi, to najlepiej uciekać tymi jednostkami i strzelać, bo atak zwarciu, obrona zwarciu na tych jednostkach jest bardzo niska i już średniej jakości piechota spokojnie po nich przejedzie i nie będzie co z nich zbierać, tym bardziej, że pancerza oni nie posiadają, to już w ogóle jest dramat. To są jednostki, które mają plus walki w lesie i pamiętajcie, że jednostkami leśnymi elfów zawsze walczy się w lesie. Chyba że jest tak fajny teren, że możemy ten las sobie odpuścić, nie jesteśmy narażeni na artylerię, bo pamiętajcie, że my nie mamy artylerii na leśnych elfach i tutaj nie ma jakby możliwości podziałania coś w tą stronę. Jeśli gramy Orionem i ogólnie chcemy się pobawić kawalerią, to najlepszą gdzieś taką kawalerią, szczerze powiedziawszy, z średnich etapów, no to są dzicy jeźdźcy z tarczami. Przelicznik na automacie u nich jest trochę słaby, bo tutaj jest słaby pancerz względem przelicznika, ale sama jednostka, jeśli będziecie sami nią grać, to jest bardzo dużo w stanie zrobić. Mamy też szał, który zwiększa nam obrażenia, pamiętajcie o tym. I na pewno pamiętajcie o tym, że tu jest dobra premia do szarży, więc na taką szarżę, jak wlecą na plecy, wlecą w strzelców, to są w stanie zrobić naprawdę ogromnie wielkie obrażenia i zabić nawet po 200-300 jednostek. Jedna taka jednostka. Tylko to jest kwestia, że nie możemy zostawić ich samych sobie. Gdy gramy z siostrami Zmierzchu, też często się idzie w jednostki właśnie jastrzębich jeźdźców, bo dostajemy też sporo bonusów dla tych jednostek za wykonanie rytuału, no to też dostajemy. I to są dobre jednostki, tak jak widzieliście zastosowanie, żeby na plecy wjechać przeciwnikowi, bo to są latające jednostki, więc mają większą mobilność, większą szansę też coś zrobić. Na pewno ważne jest też to, żeby starać się posiadać jakieś jednostki, które posiadają ukrycie. No i to jest też dobre zastosowanie i na pewno trzeba też patrzeć na to, żeby jak najszybciej się dostać do drzewców, do smoków, do zoatów, z tego względu, że wtedy jesteście w stanie bardziej blokować potwory, szybciej pokonacie potwory, a magią, strzelcami jesteście w stanie szybko wykończyć nawet piechotę takich mocniejszych lotów. No najbardziej wiadomo magią, bo magia jest naprawdę OP. Tym bardziej akurat, że magia bestii czy magia cienia, no to są jedne z najmocniejszych magii w zadawaniu obrażeń. Tylko jedna jest po prostu jakby na czas, czyli bardziej musimy dłużej wytrzymać i bardziej wymęczyć przeciwnika, a druga zadaje obrażenia od razu i to też takie bym powiedział ogromne. Więc warto, żeby się znalazły na pewno jakieś smoki, na pewno jakieś drzewce, możemy wtedy zrezygnować trochę z łuczników, iść w stronę bardziej takiej armii, z tego względu, że ta armia jest tutaj uniwersalna. Łucznicy są znakomicie na duże jednostki, na małe jednostki, na bohaterów. Mamy coś na zatrzymanie kawalerii, zatrzymania trochę tej piechoty, ale mamy również Drzewne Bractwo, które też jest w stanie zrobić to samo, co tutaj jednostki akurat straży z tarczami. Tylko straż z tarczami jest, można ją szerzej rozstawić, więc to jest też, na takie rzeczy czasem się nie zwraca uwagi, ale to jest naprawdę ważne, że możemy zrobić 2 szeregi po 50 i będą naprawdę w stanie wiele tutaj zablokować, więc wydaje mi się, że to tyle, jeśli chodzi o omówienie tworzenia armii.
Wszystko jest kwestia waszego stylu gry. Bo akurat leśne elfy mają taką opcję, że możemy grać trochę tej kawalerii, możemy grać piechotą, możemy grać dystansowo, możemy grać potworami. Każdego trochę tutaj jest, każdych jednostek po trochu do wyboru. Mamy też magię, więc mamy wielkie wsparcie z magii. Sami legendarni lordowie są. W sumie każdy tutaj legendarny lord jest dobry, bo Durtu jest mocny, Siostry Zmierzchu są mocne, Orion jest mocny, Drycha również. Tylko każdy ma jakieś inne zastosowanie. Znowu Drycha to już mamy połączenie czarodzieja i możemy zrezygnować z dodatkowego czarodzieja i zostawić sobie samą Drychę, wybrać wtedy sobie na przykład strzelców, żeby gdzieś tam bardziej na lordów sobie wychodzili lepiej, bo na przykład magia cienia słabo działa na bohaterów, tylko bardziej na właśnie takie zmasowane ataki. No możliwości jest od groma. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!